Faafeiloai atu ma le faaaloalo tele lau foi i lenei taeao. Viia lava le Atua. O ia lava lo tatou Matai e taitaiina lo outou soifua, e faapena foi ma lou ola, ua mafai foi ona toe maua lenei avanoa taua i lenei foi taeao fou. Ia, aua foi se faaopoopoga i le tatou polokalame masani o le Toe Tepa i le Aiga. I le agaga fiafia tele i luma o le Atua, ia e ofo alofa ma faafeiloai atu ai le Suafa manumalo o lo tatou Matai alofa o Iesu Keriso. Ia, i lenei lava taeao, pei lava ona masani ai, ou te ofo alofa ma faafeiloai atu le paia maualuga o le tatou atunuu i ou tulaga faalupeina Samoa, aua o outou lava o paia ma mamalu mai lava i le amataga e oo lava i le gataaga. E le mafai e se tala a au nei le tina ona faaopoopoina pe toeseina outou paia mamalu Samoa. E faafeiloai foi i le aufaigaluega paia a le Atua, fia lava le fatafaitaulaga le Ekalesia o lo o faapena ona outou auauna ai, ia faapena ona agalelei le Matai ia te outou uma lava ma i ai lona filemu i totonu o fatafaitaulaga o fea lava o lo o outou auauna ai. Ia faamanuia lava le Atua i galuega pei lava ona feagai ai. O le tatalo foi, ia e faapena foi ona faamanuia tele atu lava le Atua ia te outou uma lava i feau ma galuega o lo o feagai ai i lenei lava aso. Faafetai tele lava i o tatou tuaasinasina o lo o faia le faiva o tapuaiga aemaise o outou tatalo, faapena ona tapuaia ai ia galuega lelei uma o lo o feagai ai ma aiga, faapena foi i aoaoga a nai fanau. Faafetai tele lava ia te outou matua, faafetai le tatalo, ofo alofa atu ia te outou uma lava. I lenei foi taeao, e faapena ona lagona le fiafia ma le faafetai ona o tatou aiga, nai tamā, tinā, o outou uma lava o lo o faia le galuega o le tausia o totonu o aiga. Aua nei lava polokalame, o le polokalame e pei e faatepa lava i totonu i o tatou aiga, aua le manuia o lou aiga, ia ma lou foi fale i le alofa o le Atua. O lenei taeao o fea lava o e mafuta mai ai, faafofoga mai ai, le gata i Aotearoa nei, o atunuu i fafo. I si o tatou atunuu pele foi o Samoa, ia faafeiloai atu ma le faaaloalo tele lava foi i lo outou paia ma le mamalu. O lenei foi taeao, ou te faapena foi e le mafai ona faagaloina lau lava faafetai i taimi e amataina ai lenei polokalame, ou te manatu i le faapena ona galulue ma taumafai ai o tatou aiga e atinae le manuia pei ona outou afifio mai ma ou sau i saili malo. Faaeaina aiga, faafetai, e faapitoa lava lau faatalofa, e le faapito manu ia tasi, ae pei o le lagona lea ia te au, na e afio mai ma ou sau, ia manuia o tatou aiga, ia aoaoina le fanau, faapena ona atinae. O lea ua tele pisinisi, faafetai o faleaiga tautua ai le tatou atunuu, pei ona ou avatu e le gata i faleaiga foi ia e keitaina ia tulaga o faalavelave pe taumamafa ai foi le atunuu. Ae faapena foi o fale keke, faia ai keke o aso fanau, faapena o faaipoipoga, tulaga uma, o le a lava le ituaiga faleaiga. Faamalo faafetai. Faafetai foi o fale kamuta, o i ai foi aiga o i ai pisinisi, o fale eletise, o palama. O le mea moni lea, ua i ai kamupani, e oo foi i kamupani o moa vao, o le mea moni lea. Ua i ai kamupani o tagata e o moa fanua ma teuteu o fanua, o pisinisi uma nei mea uma. Faafetai faamalo, aemaise foi i totonu o fale taavale. Paga lava le matagofie e faalogologo atu pea. E mitamita lava lou loto ma ou faafetai. Ou te e le faapito manu ia tasi, ae ou te lagona i lenei taeao, e ese le tele o tausaga, aemaise le fale taavale lea o Galumalemana, ua ova le 20 tausaga. A o mafaufau i ai, sa atiae mai foi, pe pau foi lea o se fale taavale i na taimi ua tuanai atu. Ae faafetai mo pisinisi uma fale taavale, o galuega uma, o lou aiga lena ua faaeaina, ona o le alofa o le Atua, o lea e momoli atu ai lau faafetai ma le faafeiloai malo lava. So se galuega lava, e i ai foi pisinisi lea ou te iloa, e i ai ia le vaega foi o Herbalife, e ese le manaia foi o na pisinisi. Faafetai faamalo, o faamanuiaga na a le Atua, pei ona ou avatu, so se pisinisi o le faletusi, manaia e i ai lau diary manaia lea e faa-Samoa, manaia lava, atonu o vaega uma ia lea ala ai ona faaumiumi sau tala i le vaega lea, ona o manuia i totonu o aiga atiae. Ia faamalo lava i o tatou aiga. A o lenei taeao, E i ai le upu masani foi lea a i tatou, ia, ou te avatu pea, ou te manatu lava ina ia avatu pea le upu a le Atua mo lou aiga ma lou foi aiga. O le tusi a Isaia o lona mataupu e 50, a o le fuaiupu e 4, o lo o i ai le fuaiupu faapea, Ua foai mai ia te au e le Alii le Atua le laulaufaiva o e ua aoaoina, ina ia ou iloa ona faamafanafana i se upu i le ua tigaina. O le manaia ia. Ese le anoa, e anoa uma lava upu a le Atua, ae pei e tele, fai mai, Isaia 50 fuaiupu e 4, e avea ma lou aiga, ma lou foi aiga, e aoao ma faatonu mai, tulou lava ia te oe le tamā ma le tinā laina. Ae foi mafai ona tufa le fanau e faalototele ai, fai mai, ua foai mai ia te au e le Alii le Atua, le laulaufaiva o e ua aoaoina, ina ia ou iloa ona faamafanafana i se upu i le ua tigaina. E te alofa i se tasi, o ai se tasi ua tiga, tonu o lou aiga lotu, o lou aiga, o si au tama, o ai lava. Fai mai le upu a le Atua, na oo mai e le Atua ia te oe le poto, e te tautala ai i le upu lelei, le upu faamafanafana, ina ia manuia, faamafanafana ai i le ua tiga. O se lagona lea i lenei taeao i le upu a le Atua mo lou aiga, manatua lava e taumafai lava e toe tepa i le aiga. O le a se mea e aoga mo lou aiga? O lau tatalo, ia aoga lena fuaiupu mo lou aiga i lenei vaiaso. O le vaitaimi lenei i totonu o Niu Sila nei, atonu foi ma Samoa, ae ona o le polokalame i totonu, atonu e aoga foi, ae pei e patino lava lau talanoa atu nei taeao. O le toe faatepa o i tatou i totonu i o tatou aiga. O se vaitau taua tele lenei i le tatou atunuu, tagatanuu Samoa, ona o lea ou te iloa, lea ua tatou tapena atu nei ma le fiafia ma le faafetai e faailogaina le 60 tausaga o le tutoatasi o si tatou atunuu o Samoa. Ma o le tulaga masani lava, e susue lava le faamalama, le upu masani, ma vaavaai atu ma le alofa i le tatou atunuu. O le mea moni lava lea. O lenei la taeao, e ou te manatu a o faatalitali i tatou i le faailogaina, o lea lava ua amata ona tapena. Ae lelei ona faatauaina i o tatou tagatanuu Samoa o matua i totonu i o tatou aiga. E taulogologo pea i outou alo ma tatou fanau o le taua o le tutoatasi o Samoa, aemaise o le faailogaina o le 60 tausaga talu ona tutoatasi. I lenei taeao le tele ia o mea aoga ou te lagona e tatau ona faamanatu i o tatou aiga. O lau fanau ma fanau a tatou fanau e faamanatu i ai le taua o le tutoatasi o le tatou atunuu pele o Samoa. O le toatele ia o tamaiti i nei, e le iloa e outou alo ma lau fanau nisi o mea na tutupu mai tausaga ua tuanai. Ae lelei o tatou faamanatu i ai i lenei vaitau a o alo atu le tatou atunuu, o lea ou te iloa o tapena foi tatou i Aukilani nei. Lea ua ou faalogologo atu i le Komiti Faafoe ma le Afioga i le Konesula o latou polokalame ua tapenaina. Ae mo au, e lelei foi i lou tapena lava i lou aiga. Taimi nei e te faamatala ai i lau fanau le taua o le tutoatasi o Samoa, aemaise mai tausaga e tele sa faapena ona vaaiina ai e tele o nisi atunuu tetele o le lalolagi. Ae na iu ina tutoatasi si o tatou atunuu pele o Samoa, lea ua faailogaina nei le 60 tausaga. O mea ia tatou te tomanatu i ai ma tatou mafaufau i ai, e lelei tele le faamanatu i o tatou aiga, i lou aiga ma lou foi aiga. O se mea aoga na e talanoa i lau fanau ma lau foi fanau i nei mea aoga, faamolemole lava. Ae ou te manatu, o lea foi ua tele foi totonu nei ona po i tulaga faatekonolosi, o lo o ua maua ai ia tala o le history, tala faasolopito o le faigamalo o Samoa. E mafai foi ona e lapatai i tamaiti e fai e o i ai e vaavaai i ai i nā tulaga ina ia faamanatu ai. Ma aoao ai foi ia te i latou, aua o le tele o taimi tatou talanoa atu ae latou te le malamalama i le tele o ni tala. Tatou, ae taua tele lau taulogologo, o lau tala e te fai i si au tama, si ou atalii, o si ou afafine. E aoga tele. Manatua le taimi a o i ai o tatou tuaa ua tuanai atu, manaia ia. O lea ou te iloa le tele o nisi la e i ai ata o tamā o le atunuu i tausaga e tele, pei ona ou avatu la avatu nei ta ia le afioga ia Tupua Tamasese Lealofi, pei o nai vaega ia ou te fia e manaia lou faamatala. Ou te faanaunau atu foi i lenei taeao, e mulimuli ane e vave faapena foi ona vave usia o le faulisuga ia Tiatia pe mafai ona tatala ta ona e taua outou finagalo. Aua e toatele o outou, o lo o tele lo outou silafia Samoa i mea na tutupu aemaise o le tutoatasi o le tatou atunuu ma ni fiafiaga i outou finagalo ma lou foi loto ina ua tutoatasi se tatou ma le taimi o sisigafua i si o tatou atunuu pele o Samoa. Manatua foi le taimi lea o le afioga ia Tupua Tamasese, o le susuga i le Malietoa Tanumafili le lua. Pei o vaega ia e ala ai ona ou talanoa atu i lenei taeao e te faamatala i ai i lau fanau. Ae vaavaai foi tamata ia tamaiti i tala faasolopito pei ona aoaoina ai foi le history o Samoa e aoga tele. Ou te talitonu foi e aoga foi ia le Palemia muamua o Samoa, atonu o lena e silafia atu, e le iloa e le fanau. A o le aoga lea o lou talanoa i ai, ia Mataafa Faumuina Mulinuu, ia, a o lea e manaia tele lou faamatala i ai, aua o ia lea na avea ma Palemia muamua o Samoa. A o lea la ua oo mai nei i le faailogaina o le o le 60 tausaga, o lea ua avea lona alo le Afioga i le Sao Faapito ia Fiame Naomi Mataafa ma Palemia. E taua tele la fesootaiga. Le uiga lea o lau tala, e i ai le taua o lou talanoa i ou alo ma fanau i totonu o tatou aiga i lenei vaitau, ona e i ai fesootaiga taua e le iloa e tamaiti le tele o tala faasolopito ma tulaga faapea, ae aoga, e aoga aua e latou te iloa ai. Pei ona ou avatu, e taua ia e ui ina tatou o ese mai i atunuu ese pei ona i ai. Malie le saunoaga a le Susuga ia Tavai i lenei taeao, faapea le tala a Tavai na fai, e mo'i lava e nofo i Niu Sila nei, ae mo ia lava ia o ia o le Samoa. Pei o le uiga lea o se faamatalaga, mo i tatou foi la, e taua tele le tatou aoao i outou alo ma tatou fanau i le taimi lenei, aua o lea o le a faailogaina. Ua ou faalogo e ese le manaia o polokalame. Pe fai le faigalotu i le Aso Sa, omai foi lea o le solo o le a omai ai. Ese le manaia e faatupu manatu. Ae e te faamatala i lau fanau, o mea foi ia na tutupu i aso ua tuanai. Fai faigalotu i Samoa, faapena foi ona alu o solo i le taeao pō lava. Atonu o mea ia pei ona ou fai atu, e taua lou talanoa i outou alo ma tatou fanau, ina ia latou iloa foi mai ia te oe le tamā ma le tinā. O le tala faasolopito, o le history o le tatou atunuu, o tamā na tulai mai pei ona avatu, le susuga i le Malietoa Tanumafili le lua, afioga ia Tamasese Lealofi, Taafa Faumuina Mulinuu le lua, ae ma le taua ia o le vaega lea. O ia o le Palemia muamua ina ua tutoatasi, ae manaia tele. O lea foi ua oo mai i lenei vaitau, e ese foi faiga a le Atua. O lea ua tulai mai foi le Afioga i le Sao Faapito, ua tulai mai lona alo, ia Fiame Naomi Mataafa, e avea ma Palemia. O mea ia e ala ai ona ou manatu, e taua tele lenei vaitau, e susue lau faamalama ma e vaavaai atu i Samoa, ae lelei foi lou talanoa lava mai ia te oe, e ese le manaia. Manatua o le tele o mea aoga e silafia ma iloa e lau, e lou atalii ma lou afafine, e mai ia te oe le tamā ma le tinā. Aua ne i e manatu faatauvaa faapea e le taua le oloa lena ia te oe. O tala i lou soifua ane i Samoa, aemaise lava le tutoatasi o Samoa, e le tulimatai na o le 60 tausaga lenei, ae a e manatuaina ni tala o le taimi a o faailogaina o le sisigafua a o atu o tatou tagata i Mulinuu. O mea taua ia ua ou manatu ai, talanoa i lou aiga. E aoga tele, e oo foi ia i tatou tagata matutua, o se fafagu taua mo i tatou i lenei foi vaitau o le soifuaga o lo o e soifua ma ou ola ai i totonu o lenei atunuu. E taua. E i ai mea sa tutupu i na aso e manaia lou faamanatu i tamaiti. Fai ai na e savali, o le mea moni lava, ta te savali foi taita i aso talaitiiti i sisigafua. Ae oo mai i le taimi lea na ua tutoatasi, ia ta te le i toe savali ua ta matua e fai le sisigafua lea po o le tutoatasi o Samoa, tulou. Ua 18 ou tausaga ua ou galue, ae sa ou matamata i le tele ma le suiga o matagofie i taimi foi o faigaluega i Apia. Le tele o mea na tutupu. O le uiga lea o lau faamatalaga, e tele mea aoga, o le oloa na ia te oe tamā ma tinā. Afai foi o oe e matua atu lou soifua pe laitiiti ane, manaia. E i ai oloa lelei na i ai, Those are pearls, pe mafai faapea, o taimane, o mea lelei, o mea faapea, ou te taua o maa taimane lelei, e mafai ona e tufa atu ina ia iloa e lau fanau. O mea latou te le iloa i lou soifuaga i Samoa, lou aiga, ae mafai ona e faamatala i ai. O faleaiga, i nā vaitaimi, tatou te savavali i le taeao po, e o sisi le fua uma. Se vaaiga matagofie, o lau tatalo, tasi e i ai foi ni faleaiga pe a oo ae i le Maota o Samoa. Aua tasi lea vaaiga pe vaaia i Samoa i taimi o le tutoatasi, aemaise foi o le sisigafua i Samoa, o faleaiga, sa fai lea e masani lava, ia o launiu, e leai ni faleie, a o le manaia ia ta te fiafia o e fai foi lele fale e i ai launiu, e faatau ai tulou o meaai taumafa Samoa. E isi vaaiga matagofie o le vaega lea o le faatauina ai o mago, ia o le isi, o lona togatolo, sa totō, o mea uma ia ou te manatu, o le taua ia a o tatou i ai i le tapena atu le faailogaina. O mea taua ia pei ona avatu, e te faamatala i lau fanau ma fetufaai ai tatou i lenei foi aso. O nisi e tatā mai totō le togatolo i le tausaga atoa, ae oo loa i le taimi lea, ou te molimauina le faamaoni, e tatā togatolo o toeaiina ma loo matutua, lau i tai i Apia, e lau mai foi ia oloa mai mo fua o faatoaga mai Savaii ma nuu i tua, e tumu tumu ai le taulaga e faapena faatauina ai o fua o faatoaga i lea aso. O le manaia ia. O le uiga lea o lau tala, talanoa i lau fanau, tufa i ai mea taua o lenei vaitaimi, a o faasaga atu i tatou e faatalitali mo le faailogaina o le 60 tausaga. Ae tele mea lelei pei ona ou avatu, o isi tausaga, e ai le tuugavaa, atonu o lea tou te silafia na i ai taimi na fai ai tuugavaa, o isi taimi, ia, o le taimi foi lea, e tatau foi ona e faailoa i le fanau, manatua le taimi o sisigafua i nā tausaga, sa ese foi tupe sa faaaogaina, ae le i tutoatasi, ia e mafai foi ona e talanoa i ai sa faaaogaina ai le pauni, o le 10 seleni, o le seleni, o le sisipeni, o le tolupeni, o le pene. Atonu o mea lelei ia pei ona ou avatu, a o tatou faatalitali atu mo le faailogaina o le 60 tausaga. A i ai mea taua na ia te oe tamā ma tinā ma o tatou aiga, e talanoa ai i outou alo ma fanau, o tala faasolopito, e pei ni fagogo, manatua tatou i Samoa na ola mai, e i ai fagogo na tailo e ni fagogo mo'i pe ni fagogo pelo, ae sa fai e isi tamaiti pe a oo foi i le taimi o faataoto tofaga, momoe i le po, aua o tatou i Samoa, o le matou aiga e toatele le au nofo aoga, na omai ai nonofo i Faatoia le Manu, mai Savaii ma nuu i tua. Ia, tulou lava, e taatitia uma i lalo ma momoe fanau i lalo o le fala. Ia, e fai lava le fagogo a le isi, ia ma taata ai lava ma tamoe. Ia, ae o le uiga lena o lau tala, e pei foi au saunoaga, e malie i lau fanau, latou te manatua, pei ona avatu, o maa taua ia e te tufa. Sa ou faalogologo foi i le vaiaso ua tuanai, a o faatalanoa le susuga ia Tavai ma Janine, se tasi o alo teine o Samoa, o lea ua alu atu nei i atunuu e maua ia mai o se faailoga, ona o tulaga i le suiga o le tau ma vaega faapena. A o le manaia ia o le fesili na tuuina atu ai ma le tali i le tulaga i lenei tamaitai. Ae fai mai le teine lea, o le tele o mea taua o le talanoa mai o ona grandparents. Sa ia faamoemoe i ona matua ma matua o ona matua. Sa faapena ona aoaoina ai o ia. O le uiga la o se faamatalaga pei ona saunoa mai le susuga ia Tavai, e taua tele i lea taeao le saunoaga a le teine lea ina ua ia fai mai o, ma, o, mea, tusa, o se mea taua e ou te taua e au o maa taua o ni penina o mea o lo o tauina mai e matua o matua pei ona ia saunoa i ai ma ona matua e avea lea o se fesoasoani atili ia te ia faatupu manatu e fiafia ai lona loto o ia o le teine Samoa. Ona o le faailogaina o le 60 tausaga o le Tutoatasi o Samoa toe faatepa. Tele o taimi sa faapena ona fai ai tatou sisigafua ma tulaga uma faapena. E tele foi mea taua lena ia te oe e te tufa i ou alo ma fanau i lenei lava taimi ma fanau a fanau. Aemaise ai lava le isi generation lea o fanau a fanau, pe le ua sau lava i luma, ua tele suiga, Ae ua latou iloa, faamanatu i ai. Faamanatu i ai le taua o lo latou soifua ma le ola, pei ona ou avatu, fai mai e susue lava le faamalama ma toe vaavaai ma toe tepa atu i Samoa i ona taua. Manaia ia o tala ia e malie e faamatala i ai faleaiga ia e faatau ai. Manatua foi o aso nei faamatala i ai le tala ia, atonu ua le faafofoga mai, ae ou te tau atu e malie tamaiti o aso nei, ua tele asikulimi, e mulimuli atu asikulimi foi ia i le fale asikulimi o Koki e mulimuli. Ae o aso na ou te iloa, o nai fale lau niu na, se e i ai mopaelo foi lea, tulou lava, ae i ai fasi aisa i totonu, saa i ai ma faugususu. A e faamatala i ai, e fia faalogologo tamaiti. Aua e le i vaai i ai tamaiti i ia mea, ae o oe lenā, o le a e tufa i ai, o ni mea lelei ma le taua, atonu e faapea ane se isi, aisea? Ae ou te tau atu, o au masani na ou talanoa faamatala tala ia i au fanau, e talie tamaiti, aua e le i vaai tamaiti i ni paelo ia pei ona ou fai atu e tuu i ai fasi aisa, ona tuu lea i ae vili. Ia o isi taimi e te alu atu e le i ready lava le asikulimi lea, aua e le masani ona aia ni tatou asikulimi, ia au lava ia i aso na. Ae pei o aso ia o sisigafua, faatoa ai ai se asikulimi e te alu e tūtū ai lava, a la e vili lava, ia e uma loa aumai lau asikulimi ma e fiafia ai. O foliga ia o le faailogaina o sisigafua ma le tulaga o lea e alo atu i ai tatou i le manumalo o Samoa i lona tutoatasi, aemaise o le aoaoina ma le fafagu pea o e na tulai mai, o tagata sa tulai mai i lea vaitau. Ia, o le a tuuina atu le susuga i le ia Tofa ia Failautusi, i le susuga ia Tiatia, ua tatou faasalalauga faapisinisi, ia ona foi mai foi lea, toe avatu se folasaga i se tasi o vaega, ona tatala ai loa lea o tatou laina. O le tele ia o outou finagalo na i ai, ou te iloa na tou te silafia le tele o mea na tutupu. Ae o le a tuu atu susuga ia Tiatia mo tatou faasalalauga faapisinisi, toe avatu se folasaga i se tasi o vaega, ona tatala ai lea o le tatou telefoni. Ae faafetai tele lava. Ia, faafetai tele lava. Faaopoopoga tatou polokalame o le Toe Tepa i le Aiga i lenei taeao. Pei ona avatu, e avatu foi se fuaitau ma le Afioga Paia a le Atua mo lou aiga ma lou aiga. Isaia 50 o lona fuaiupu e 4, ese le manaia o nei Afioga Paia a le Atua. Fai mai, ua foai mai ia te au e le Alii le Atua, le laulaufaiva o e ua aoaoina, ina ia ou iloa ona faamafanafana i se upu i le ua tigaina. O oe ma au, ou te talitonu o lenā ua aoaoina oe e le Atua. Nā foi ua fua ia te oe le poto ma le atamai o upu faalaeiau, o upu matagofie e te faamafanafana atu ai i se tasi o manaomia lau fesoasoani. E upu nā mo tatou aiga i lenei foi vaiaso sa i Isaia 50, a o le fuaiupu e 4. Folasaga lenā na avatu i le tatou polokalame i lenei taeao pei ona avatu, o le taua o le faailogaina o le 60 tausaga, ae tele ia o le savaliga a lo tatou atunuu pei ona afifio mai ai savalia i tuaa ua tuanai atu. O isi foi pei ona outou silafia i le tau faailoaina le tauasaina mai o faigata ma tiga pei ona i ai. I nai toeaiina faipule ou te manatua lava sa nonofo i lo matou aiga o le toeaina e igoa ia Usu mai Tufutafoe. Talofa e, ou te mafaufau i ai i le latou omai. O le tele o taimi, e, e le fiafia le toeaina pe a oo e sau. E moni e sau e auauna ma alu i le, le fono foi lea i tai. A o le tele o taimi, e misi lona aiga i Savaii, i Tufutafoe. O le uiga lea o lau tala, ae sa omai ma nonofo ma tautua ma faapena ona saili malo. Atonu e toatele foi nisi o faafofoga mai e i ai ni outou tuaa, o e na avea ma faipule i tausaga ua tuanai, sa tulai mai foi o le tauasaina lava, auā le manuia lea tatou manuia ai nei, amuia le tatou foi motu Pasefika o Samoa 60 tausaga, o se mea e telē tele. O le uiga foi o se faamatalaga i lenei taeao, tapena lau fanau, manaia a maua se fanau, ave lau fanau i aso ia o lo o faatinoina ai, e le gata i totonu i Aukilani nei, a o lea ou te iloa, e i ai foi ni tapenaga, a i ai foi nisi o outou o faafofoga mai i nisi o itu o Niu Sila, o lo o tapena foi, o lea ou te iloa e i ai foi nisi pitonuu o lo o tapena mo le faailogaina o le 60 tausaga. Valaau mai, o le manaia ia o lau faasoa, a o le a se taua mo lou aiga pei ona ou avatu? E tele mea lelei, ou te talitonu e te tufa ai i lau fanau ma fanau a au fanau e aoga tele, pei ona ou avatu o tulaga pei ona i ai tuugavaa. Atonu o tasi ia o mea e ese le matagofie o tupe sa faaaogaina, o mea e le iloa pei ona ou avatu, ae a e talanoa i ai, manatua, o se meaalofa tele lava lena o lou talanoa ma lou faasoa i lau fanau pei ona ou avatu, pei o le tala a le teine lea na ia molimau, o i, ou te fiafia ai lava ina ua ou faalogo i lana tala, ua ou fiafia, aua o le mea lea e taulogologo ai. Toe tepa i le aiga, o le a sau meaalofa, tulou lava, lou, a mavae atu lou soifua ma lo tatou ola i le lalolagi nei, ae mafai ona faapea ane se tasi o lau fanau, o le tala lea a lou tinā na faamatala, o le upu lea a lou tamā na faamatala mai ai lona soifua ane i totonu o Samoa. O le faapena foi fanau o fanau faapea, ia, e moni, o aso ia na fai mai lou grandmother, sa savali ai ma alu, o lea ua faailogaina. Ave outou alo ma tatou fanau ma le faaaloalo tele i nei aso faapitoa, faafetai tele lava, ua ou fiafia o faalogo faapea o tapena ni sauniga lotu i le Aso Sa, potopoto atu i ai nisi, o savaliga. O le faamanatu e manaia, a savavali le taeao, ia ua toe fafagu mai aso ia i Samoa i le savavali. O se fuafuaga, o se tofa mamao, o se faautautaga loloto tele lea pe a ou faalogologo i tapenaga lea. Aua o mea ia na tutupu i Samoa, lea e foliga mai o le a toe faatinoina. O lau tatalo foi, taatia ni faleaiga i le Maota Samoa, aua o vaaiga ia pei ona ou tufa atu, sa vaaia e lo tatou atunuu pele o Samoa i ia taimi, e aoga tele lava. Ia ou te valaau atu i le susuga ia Tiatia, faamolemole lava Tiatia, pe mafai lava ona tatalaina le tatou telefoni mo nisi e valaau mai, valaau mai. O le a se mea taua, o le a foi sou finagalo i le taua o lou talanoa i le fanau i lenei vaitau, ae mo oe le 60 tausaga o lo o tatou faasaga atu nei i ai. A o le a foi sou finagalo i tamā, pei ona ou taua le susuga i le Malietoa Tanumafili, aemaise le afioga ia Tamasese, ia aemaise foi Mataafa Faumuina Muinuulua, aemaise foi o nisi, e i ai foi o nisi tulai mai foi o tamā o le atunuu. Fai mai sau saunoaga, o le manaia ia, fafagu mai, na e i ai ia taimi, sa e matamata i se solo a taavale i nā aso a o faailoga ia taimi ia o sisigafua i Samoa. O a ni mea taua na e maua mai foi ia aso? Sa e alu se aufaipese sa pepese i ia aso? Aua o fiafiaga ia i tatou atunuu. Lea ua tatala le tatou telefoni, 3771593. Faamolemole lava lau tofa Tiatia, o lea ua tala le tatou telefoni, valaau mai ai 3771593. O le a, na e alu se aufaipese, sa o le tou nuu i ia faafiafiaga i ia vaitau. O le a se mea taua e tutufa mai ai tatou polokalame i lenei lava taeao, aua e taua pei lava o upu tomua o lenei lava polokalame, ia, o sou finagalo ma sau tala. O lou finagalo e taua, o lou fia faafofoga foi. Ou te lagona e toatele a outou lena na soifua ane i Samoa, po o nei foi, afai foi o e soifua i nei, a o le a se lagona ia te oe o le tagata Samoa ua e afio mai ma e alaala ma papaaao i nei, ae susue lava lou faamalama ma e vaavaai atu ma le alofa i lou atunuu pele o Samoa. O se a se taua mo oe ma lou aiga o le faailogaina o le 60 tausaga? A o le a foi se mea e le galo ia te oe na e iloa i le taimi a o e i ai i Samoa i taimi o sisigafua a le tatou atunuu? O a ni mea taua e mafai foi ona e tufa mai tatou te fiafia ai i lenei taeao, a o tatou faatalitali atu mo le faailogaina o le 60 tausaga o le tutoatasi o le Malo o le tatou atunuu pele o Samoa. Lea ua tatala le tatou telefoni, faamolemole, 3771593, e manaia lou faasoa mai, ai sou finagalo ina ia faafofoga. Talofa lava. Talofa lava. Ia toe taumafai faamolemole ma le faaaloalo tele lava, e taua ia outou finagalo, faamolemole lava, toe valaau ane, o lena lava e faatalitali atu Tiatia a i ai se mea faaletonu i le laina. Ae faamolemole, toe valaau ane, o lena e tala le tatou telefoni, 3771593 le numera e mafai ona e fesootai. Afai o taumafai atu o faaletonu, ia toe taumafai. 3771593. Talofa lava. Malo le soifua Eti. Malo le soifua, le suafa ma le faaaloalo. O Ionatana. Ionatana, faafetai ia saunoa maia. Ia, e ese le manaia o le faalogologo atu. Ia pei e toe tomanatu i ai i aso foi ua leva. Ia o aso na o laiti. Ia sa masani e le gata i o le taimi lea o Boys Brigades. Ia ia sa matou omai ai i vaveao i le taimi o le sisigafua, ia ma laina atu i i tafatafa o le uati, ia ma alu ai le solo i tai pe a amata ona faasolo ina ao. Ia ua faasolo mai lava ina ua oo mai foi i aoga i pei o le kolisi sa matou i ai, ia sa o ai foi i le solo lena a Samoa College. Ia na pepese ai foi i le vaitaimi o ou i ai i le kolisi, sa pepese ai le aoga i tai i mea o pesega foi ia o le tutoatasi. Manaia. Sa auai foi i le sisigafua o le 1962 i le tutoatasi o le Malo. Ia, e manatua pea i le mafaufau ia aso i le matagofie. E manatua ai nai tamā, i nai tuaa ua failangi le folauga, o e foi sa taitaia lena vaitau. Ia, e ese le matagofie. Latou sa asaina le gasu o le taeao, ia lea ua tatou aeae nei i lenei vaitaimi lea ua i ai le Malo Tutoatasi. Ia, a o le mea sa taumafai mai i ai o tatou augatama i tala atu o le 1962, ia lea ua faasolo mai lava i lenei vaitau. Ia, o le viiga lea o le Atua, aua e leai se tasi e na te mafaia se mea. O le Atua lava ia e i ai ona taimi, ia e faatulaga uma ai le faafoeina o le soifua ma le ola o i tatou. Ia, lea foi ua tatou aulia mai lenei vaitau, i augatupulaga laiti ua i ai, ia, ma tatou lea ua faasolo atu i ua o agai lalo mai le mauga. Ia, ae e viia pea le Atua i lona agalelei, e ui lava ina matutua, ia, o lea lava o loo alofa mai le Atua i le soifua ma le ola. Ia, o le faasoa lea Eti, manuia. Manaia tele Ionatana. O le faafetai tele lava, pe o le uiga tonu lea o lau lou manatu lenei vaiaso, o le taua ia o tou saunoaga, auā o i lea tatou te vaavaai ai, e lelei foi le tatou tufa i fanau tonu i o tatou aiga, auā e latou te le i silafia e tele o fanau ma fanau o fanau, le tele ma le taua, ae pe o le ala lava lea ua ou manatu ai e taua lenei vaiaso ona ou aumai tatou te talanoa ma faailoa mai so outou finagalo foi i le tonu o le tatou polokalame. E faafetai tele lava. Ae pei o lau fesili, faamolemole lava i lau susuga Ionatana, e a le asikulimi lea na ou fai atu ai? E moni a au a? Ia, o lena vaitau, o lou fiafia ia o te vili paelo. Ia. Auā foi, o le e mautinoa e taufao lava le peapea o le mea o le paelo lea. E asu lava le asikulimi ia, ia ae pe ta te faatotoea lava le vaega i tafatafa o le peapea mo ita lea sa vili paelo. Ia ae le gata i lena, o aisa ia aua e togi ai masima foi e patupatu lea sa tau i na aso. Ia e uma loa aumai toe fufulu ae toe faaaoga e fai ai vai aisa. Ia, e ese foi ia vaitau ma o latou taimi sa i mea sa o lea ou te toe vaai atu i lata mai ana ou toe vaai ai i le paelo faapea. E manatua lava lena taimi a sili atu asikulimi na i lo asikulimi lea ua i ai aso nei ia te au lava ia. Faafetai tele Ionatana, pei o le uiga lea o lau faamatalaga, e logo malie foi i tamaiti, a, i alo ma fanau, fanau, aua e ese foi le latou faalogo. E pei o tala pei ona ou avatu, pei e le manatu mamafa i ai, ae ese le manaia, e faatupu manatu ma lagona e tamaiti le taua o lo outou soifua ma lou ola foi, e manaia tele. Faafetai tele lava Ionatana mo le valaau mai ma le tufa mai, e faamanuia le Atua, alofa tele mo oe, ia manuia foi le aiga, ia aemaise le alo atu mo le faailogaina le 60 tausaga o si o tatou atunuu tutoatasi. Faafetai lava, manuia le aso. Faafetai. Soifua. Ia, o lea ua i ai le isi o tatou valaau, talofa lava. Ia, faatalofa atu lau susuga i le faletua. Ia, o Asiata. Ia, Asiata, faafetai tele. Oi, talofa lava. Malo lava, faafetai le valaau mai ia te oe le tamā, saunoa ia. Ia, e sisili fua o 12 o tausaga. Ia ola e laga ua mamao ngā aso, a o le aoga o lau polokalame, ia, ona o makou lea le fono faufautua o lo o taumafaia le tatou Manaia. O le aso lea, le aso 5 ma le aso 6, o le e leai se taavale e paka i totonu o le Maota o Samoa, na o faleaiga, o polo, o Oi, mago, malo o lava. o vi. Malo e faleaiga. Ia ma tatou solo ngā o ai lava e fia i ai se solo. E faamanatu i ai le mea lea ua e saunoa i ai i lenei taeao, toe tepa i mea sa i ai. Ia o le valaau atu lena a le tatou. Faafetai tele lava lau susuga Asiata mo le faasoa mai foi i lenei taeao. Ia na ua outou faafofoga, ia lea ua saunoa le susuga ia Asiata, ia o lena o tulaga na i ai, e le gata i le savali, a la ua i ai foi faleaiga pei ona ia fofogaina mai. Ia pei o lagona ia pei ona ou avatu, aua o tatou i Samoa, pei o le mea lea e ala ai ona tatou tumutumu, o au ia i aso ia, pe moni a o se siga o le fua, a o le mea moni lava, ou te alu lava o faleaiga, o aso i o tatou laiti, pei e uma loa o le a se au seleni ua i ai, aua o aso ia, e maua le mea i le pene, e maua le mea i le tolu peni, e maua i le sisi peni, ia a, ai a, ai lou aao po o lou lima se seleni, oka le tele, ia e talie tamaiti pe a faatala i aua o le vaega lea i inei, ia ua tai $20. Ia ae talofa lava. Talofa. Malo le soifua maua ma le lagi e mama. Ia o le suafa ma lou faaaloalo tele lava. Oi, o Willie. Willie, faafetai Willie. Ia, fai ia sau saunoaga. Ou te manatua lava Eti i le tausaga lea o le 1986 agai i le 87. Ou te manatua na ou alu ai la e tuli au e lou tina e faatau mea o ato maafala ma le mea o puou ma ao po o le maketi. Ia, a ua lagona lava le maasiasi, aua e toatele au feleni e iloa au. I fai mai lou tina, ia na ma. Aisea le mea o le aisea foi ma ai? Ia, a foi taimi o talavou o le aulelei i le matou tupulaga. Ia fai mai lou tina, ia le ngā tonu lava, fai mai lou tina, ina ma ia, faafefea aumai le mea e faatau ai tou i le kalisini o le Fagaofi. Ia, o le faatauga la o le mea, e aumai se mea e ola ai le moli tu o le matou fale, aua o le moli fagu. Ia, vaeane lava le faafofoga a le atunuu, ua uma si au ie lavalava foi lele e atoa le lua vaiaso o faaaoga e fai au feau. Ua uma ona aumai e fai ai le moli o le moli fagu i aso ia o le mativa. O le, o le, o le mea la ou te lagona ai, ma faatau au pagipopo, o le suega lava o se tupe, ae o le fealofani ia o tagata i le vaitau lea. Tusa o tagata mai Savaii, pei e aiga. I lau lea tilotilo i le aso ia o le fua, ua leai se isi e lauvavale i ni taimi o le fua. Ma le Ao o le Malo, e ese le saunoa mamalu. Ailoga e toe maua se Ao o le Malo faapea, Maria Toa. O le tu ma le aga lea tamalii, oe, se matautia. Ae talosia ae toe foi le tatou atunuu i Ma le isi mea, ke le i vaai i se faleie, o le fale ako i le mea o laupola. Pe faiga o se faleie, ae ako i laupola. Ia, ma le mea e fola ai le mea, o le pola vai. E fola le pola vai. Mea ngā ou vaai ai. Ia, a o lagona le ma i taimi ngā, ia ae alu e faatau le ulu, i le ako ulu ma mea o misi, ua matou e tele le misi luki i Vaiusu, ia o avoka, o tamako na faatau. Ia mai lou tina, ia ngā, vaai la i tupe o maua mai, a nga e mā nei e leai se mea e maua. Ia, o le agaga lea o le fua, o lena vaitaimi Eti, ma le agaga faaaloalo. E ese le manaia o, ese le manaia o lau faasoa mai, aua o mea moni ia lea e te saunoa i ai. E moni lava lau tala lea e fai pei o te ata foi, ae mea e faapena, e faapena e maua le matamuli, e mamā foi le faatau. Ae ua e lagona nei i le taimi nei ua e matua, e leai se mea tatou matamuli, aua la e ala ona sau le isi tagata e faatau, ona na te le maua le mea lea ia te oe, a. Pe a e mafaufau i ai, e leai sona togalaau aina pe o oe, e na te le maua mea ia te oe, a o oe lea sau faatau atu ai. Ia, ae tatou te faafetai, faafetai tele lava i lou valaau, valaau mai foi i lenei taeao. Manaia pe o le tulaga lea ua ou aumai ai. Tatou toe manatu, e faamatala i si au fanau. Faamatala i si au fanau nā mea manaia. Ia le alii i lenei taeao, faafetai mo le valaau mai. Ia, manuia Alofa tele atu mo oe. Ia, faafetai lava. Alofa atu ia Tiatia. Ia, Tiatia na ua e faafofoga atu o alofa tele mai ia le alii na mo oe. Talofa lava o le ua i le isi tatou valaau. Talofa. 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 Malo soifua. Ia, malo le soifua le suafa ma lou faaaloalo tele lava. O Laufili. Laufili, malo lava i saunoa mai ia oe le tinā. Ia, manaia le polokalama e tinei taeao. Ia, pe na saunoa pe na i ai ni tamā foi o aiga i aso ia sa mau tofi le Malo na i le taimi o le nofoaiga fou o le Faigamalo a Samoa. Ia, o le sao o lenei aiga le toafa ia Moemoa Laufilipine, sa i ai le uluai Kapeneta a Samoa, sa Minisita o Faatoaga. Ia, ae pei lava na saunoa le susuga i le faafeagaiga ia Ionatana, ia, e fai o PT i ngā taimi, ia o Boy Scout, a, e matagofie fai o aoga, ia o ekalesia. E fai le uluai tutoatasi a Samoa e 95 ou tausaga. Ia. Ia ou te manatua lava na ma o ma si ou tama ma le ma faleaiga o mea o Uli ma Luau. Ia. Ia, alu a si ou tama faatau i le maketi fuai foi lea i o i Tauese a. Ia. Ia, I. a, ioe, Sao. ma, ma, ma maketi tuai ngā. Ia se tama'i maketi ngā i ae kume Ma e o i le Tivoli. Ioe, o kolo, i ngā taimi foi. Ia pea nga e saunoa, ia taimi e ta'i sisipeni i le kolo, ta'i 2 sene. Ioe. Ia pea ua le 10 seleni ngā o ka se kupe ka waka mau. Ia. Ia, o le faasoa atu ngā e timagia le polokalama, alofa atu ia oe. Faafetai tele lava ia te oe tinā Laufili mo le valaau mai. Manaia tele pe o mea ia tatou te tomanatu i ai ma tatou faafetaia ai le Atua, aua e susue le faamalama o le tagata Samoa ma toe tepa i lona nuu. E tepa foi la i lou aiga. O le tele ia o nei tāua, e le i iloa e outou alo ma tatou whanau, ae manaia lo tatou faamatala i ai o tala faasolopito, le history o tatou atunuu, aemaise le la alo atu mo le faailogaina o le 60 tausaga. Faafetai i le Komiti Faafoe mo latou tapenaga, ia aemaise foi ia tulaga uma pei ona latou taumafai i le afioga i le Konesula, ia tatou faamoemoe ia maua se taimi fiafia i totonu tatou aemaise foi isi itu o Niu Sila nei, aua ou te iloa lea e tapena foi ia isi. Ou te le iloa pe i ai se isi tatou valaau tiatia, ia o lea e i ai le tatou valaau. Faafetai lava, talofa. Talofa. Talofa, o lena ua tuu atu le avanoa e tiatia ia te oe. Talofa. Ia. Talofa. Talofa. O le suafa ma lou faaaloalo tele lava. Talofa lava lau afioga. Alofa, i se tape lau leitio ma lou faaaloalo tele. Oi, ia lena. Ia, a faalavelave ane ma lou faaaloalo tele lava e ala ai ona le lagona atu lau saunoaga. Faafetai lava mo le avanoa. I o le suafa ma le faaaloalo. O Fita. Ia, tā saunoa maia. Manaia le polokalame. Faafetai. O le taimi lena o le sisigafua muamua a tatou, sa matou o ai foi la e ave le matou faleaiga i ina i Mulinuu. Taimi muamua o le sisigafua muamua. Oka se manaia. O le tumu ia aua sa valaaulia nuu foi ia ma aufaipese i ina i Mulinuu i le laau kukasi foi lea sa i ai i ina. O le manaia ia. Mea o le kolo e, o le pei o le mea na e kua i ai tupulaga e faatau ma o e ai foi ma peinu ai. O le manaia ia, manaia le polokalame a lau afioga, toe faamanatu mai ai le tatou sisigafua i le taimi muamua sa toa fisi ai le tatou fua. Faafetai tele lava i lau afioga mo le avanoa, ia o Fita Taifau, faafetai. Faafetai tele lava tinā mo le faasoa mai. Faafetai tele o le tāua uma o outou finagalo pei ona fofogaina i lenei taeao. Ou te lagona le tāua, ou te faafetai foi, o lea faapea lava, o lea ua tau mai nei le tinā lea na mavae atu muamua, o le susuga i le faafeagaiga ia Ionatana lea na valaau mai. Ia, faafetai tele i lau susuga i le faafeagaiga, malōlō, manumalo, matagofie foi lou sao mai, o lea faatoa ou toe manatua nei, e moni, tama tuai o le Boys Brigade, faafetai tele lava, aemaise foi o tama tuai o le Scopa, faafetai tele lava. Ae o lo o tatala a Tietia o lo o maua pea se avanoa mo tatou tagata pe a i ai se isi, ia lea ua e leai se isi o i ai. Ia, ae atonu ona o le tatou taimi foi, ua oo foi i le taimi e faaiuina ai le tatou polokalame, ae pei o le lagona maualuga ia te au pei ua ou aumaia ai, o le toe faatepa i totonu i o tatou aiga. Pei ona ou avatu, o le manaia ia o fafagu ia ou te faalogo i ai i luga o le tatou alaleo. I le toe faatepa i totonu i o tatou aiga, faamanatu pea tama, tinā, grandparents, o le tele ia o le taua o lou talanoa i outou alo ma lau fa, ma lau foi fanau, i mea na tutupu i tausaga ua tuanai aemaise sisigafua ma le tutoatasi o le tatou Malo o Samoa i Sifo. Ua tele tulaga faaneionapo e vaaia fai tamaiti tau i ai suafa. Susuga i le Malietoa Tanumafili le Lua, le Afioga ia Tamasese Lealofi, o le Afioga ia aemaise foi Mataafa Faumuina Mulinuu le Lua. O le history foi lea, pei ona ou fai atu, o lea ua tulai mai le Palemia i lenei taimi, Afioga i le Sao Faapito, a o lona tuaa, o le uluai Palemia lea, e taua. E totō i loto o tamaiti ma latou iloa ai nei mea, aua o le tele o taimi e le mafaufau tele ia faafetai i fanau o lo o latou vaavaai. Ae i ai nisi e le o faatauaina foi matua le talanoa i fanau i tulaga o mea nei pei ona ou avatu. Manaia o tala lea i le o e faatau. Ia iloa ai foi e tamaiti, sa e alu foi oe le tamā e faatau lou faleaiga, pei o le tala a si tamā lea na fai mai, ia ua pei e matamuli lava le fale. A ia iloa ai foi e le fanau, sa e alu foi oe, sa e galue mai a o e tamaitiiti, atonu e faapena foi ona gaua'i ai foi lona mafaufau, alu e sue sina ana galuega foi i le taimi o le tuuaga. A, it encourages our children. Ia iloa foi e latou le vaega lea, e te alu, e te faatau atu se mea ma alu e galue e maua mai ai se tupe. E faapena foi la ona tatou talanoa i fanau i le faatauaina o nei taimi. Ae ou te faafetai tele ma lenei taimi e momoli tele atu lau faafetai tele lava ia te outou uma lava, mai le valaau muamua seia oo lava i le valaau mulimuli nei. Faafetai i outou saunoaga, manaia ia o le tufa mai. O lau tatalo foi, ia faamanuia lava le Atua i tapenaga a le Komiti Faafoe, e le gata i totonu o Aukilani nei, a o isi foi itu o Niu Sila o lo o latou tapenapena ai foi mo latou fuafuaga. O le tatalo ia i ai le poto ma le atamai, le tofamamao ma le faautautaga loloto, fuafuaga taua aua le faailogaina o le tutoatasi o le tatou atunuu. E i ai foi le filemu o le Atua, pei ona tapena atu mo sauniga lotu, o a lava fuafuaga uma, ia tatou manatua tatou te fiafia ai ma viia ai le Atua. Faafetai i le Atua i nei tausaga e tele ua tutoatasi ai le tatou atunuu. Momoli atu lau faafetai pei ona ou faamanatu atu, fai mai a teine lea na pei ona faatalanoaina e le Susuga ia Tavai ma Jenny, o mea e lelei na ia maua mai i ona grandparents. O le tatalo foi lea toe tepa i le aiga, talanoa i outou alo ma tatou fanau ma fanau i le taua o taimi o lou soifua ane ma lou foi ola ane i Samoa, ia aemaise foi le faailogaina o le 60 tausaga. O lo o i ai foi ata o tamā nei i totonu o polokalame, i lea ua faasau nei faatulaga faaneionapo e mafai ona silasila totoa i ai tamaiti ma latou iloa atu ata o tagata nei lea tatou te talanoa atu ai. Ia a o lenei taimi, ou te momoli tele atu lava le faafetai ia te outou uma lava o e na valaau mai, faafetai i lo outou tufa mai i a outou saunoaga matagofie. Lau tatalo ia i ai le filemu o le Atua i totonu i outou maota ma laoa. Ia manatua le upu a le Atua mo lou aiga ma lou aiga, Isaia 50 fuaiupu e 4, fai mai, Ua foai mai ia te au e le Alii le Atua le laulaufaiva o e ua aoaoina, ina ia ou iloa le faamafanafana i se upu i le ua tigaina. Mai le taele o lou loto ou te alofa tele lava mo outou uma lava, o lau tatalo a aiaina a pe i ai se aoga o le polokalame toe tepa i le aiga i se aiga e tasi, ia viia le Alii. Faafetai tele lava i la outou faatiatia mo le auaunaga faamanuia i tulaga uma lava o totoe o lenei aso. Faafetai LJ, faafetai lava. O lenei lava taimi manatua, o le Atua, o le Atua ia, o le Alii, o le Matai o aiga uma lava. Ia soifua ia ma ia manuia.